Die schönste Werbung is die für Fleisch und Wurst und für die Metzgerei, Schlachtung und die Fleischerinnung. Leider etwas unterschätzt und häufig kritisiert, gerade von Tierschützern, und das zu Recht, ist das Essen von Fleisch. Aber es schmeckt eben. Als bekennender Fleischfresser ist es mir natürlich ein persönliches Anliegen, Werbung für Fleisch zu machen. Daher habe ich im Folgenden einige Werbesprüche verwurstet, abgewandelt, kopiert, geklaut, verändert, vor allem aber erfunden, entworfen und kreiert, die teilweise mit Humor auf die Schöpfungen der Metzgereien aufmerksam machen sollen und wollen. In meinem Roman Brunno, Merken und Kaufen, werden gerade auch diese Werbesprüche einen kleinen Beitrag zur Unterhaltung des Lesers beisteuern. Mit Grüße an alle Vegetarier, die sich die Frage stellen, hatte ihr Essen ein Gesicht? Das ich hier beantworte mit Ja, vor allem Gesichtswurst. Bitte nicht alles so ernst nehmen, es ist nur Spaß und Tiere sind auch nur Menschen. Häufig sogar die besseren. Hier gibt's jetzt Fleisch- und Wurstsprüche. Das schmeckt ja wie frisch geschlachtet. Alle essen Vollkornbrot. Wir nicht. Alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Alles, bloß nicht fad. Am Anfang immer Fleisch. Aus der Schlachterei, frisch in die Metzgerei. Aus Liebe zum Essen. Besser als eine Dose Cola, eine Dose Wurst. Bitte ein Steak. Bratwurst bleibt Bratwurst. Cordon bleu, so wertvoll wie ein kleines Steak. Dahinter steckt immer ein kluger Esser. Das beste Fleisch aller Zeiten. Das einzig wahre. Fleisch. Das Fleisch an Ihrer Seite. Das ist doch nicht mal Käse. Das ist Wurst. Beziehungsweise, das ist uns Wurst. Das Schwein ist weg. Die Kuh kommt. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. Bei uns nicht. Der Tag geht, Fleisch kommt. Die schlaue Art zu kochen. Die zarteste Versuchung, seit es Tiere gibt. Drei Worte. Zwei Steaks bitte. Ein ganzer Kerl dank Fleisch. Ein guter Tag beginnt mit Wurst. Ein Stück heile Welt. Es geht schließlich um die Wurst. Es gibt viel zu tun. Beißen wir's an. Essen in seiner schönsten Form. Esst mehr Fleisch und ihr bleibt gesund. Fleisch. Dahinter steckt immer ein kluger Kopf. Fleisch, weil es schmeckt. Fleisch fürs Leben. Fleisch ist Trumpf. Fleisch macht Freude. Fleisch, auch von Helmut Kohl geliebt. Fleisch, danke für die Eiweiße und Kohlenhydrate und für die Vitamine. Fleisch, sonst nichts. Fleisch, wenn man satt werden will. Freude am Essen. Frohes Fest, frisches Fleisch. Gegessen von Menschen, die die Welt verändern. Genießer der Welt, schaut auf dieses Fleisch. Grillstier. Heute bleibt die Küche kalt. Wir essen Wurst. Hier kaufen sogar Vegetarier. Hunger wird durch Fleisch erst schön. Im Fleisch ist der Geist des Schweines. Ist nicht alles ein bisschen Wurst? Kaufen, reinbeißen. Lass dir nicht die Wurst vom Brot nehmen. Lecker. Ran an den Speck. Man spricht Fleisch. Mehr als Fleisch. Ein Genuss. Nette Menschen essen Fleisch. Nichts bewegt sie wie ein saftiges Steak. Niemand hat die Absicht, schlechtes Fleisch zu essen. Packt die Wurst in den Magen. Qualität verpflichtet. Rumpsteak, die feine englische Art. Schlachten allein genügt nicht. Es muss schon das beste Fleisch sein. Nur Wein schmeckt besser. Schneide dir nicht ins eigene Fleisch. Kauf hier. Sind wir nicht alle ein bisschen Fleisch? So wichtig wie das tägliche Brot. Täglich Wurst und du fühlst dich wohl. Unternehmen Essen. Wenn's um die Wurst geht, wie gut, dass es Fleisch gibt. Wir bieten mehr als Fleisch und Wurst. Wir lieben Fleisch von glücklich geschlachteten Tieren. Wir tüten auch ein. Wir wissen nicht, was der freundliche Taxifahrer empfiehlt. Wir empfehlen heute 2 Pfund Hack. Wurst. Alles andere ist Käse. Zum Schluss noch eine klare und deutliche Ansage. Ich finde Vegetarier super. Und ethisch ist es auch höchst sinnvoll und moralisch gut und richtig, kein Fleisch zu essen. In diesem Sinne, Prost und guten Appetit. Ich esse übrigens Fleisch, Wurst, Dosenwurst, Sauschwänzel und Fleischwurst von der Metzgerei Schreieck, Sankt Martin.